Late nambat 45. Kumpi mopina pawi la. Thubul hoih khat tawh ka lungsim hong dimletin kumpipa la ka phuah a, ka lei pen laitheipa laikung tawh hong kibang hi. Mihingte lakah nangmah na hoih pen a, thugen na siam a, na kamkhum zungzung hi. Tua ahih manin Pasian in nang thupha hong pia tawntung hi. Vanglian kumpipa aw, na minthanna le na liatna tawh na namsau kuah in. Thumaanna a om nading le thumaan a hu dingin na minliatna tawh gualzo in hong pusuak inla, dipkuathuai hihnate na taklam khut nangmah kihilhsak in. Kumpipa galte lungtangah na thaltang hiamte lut a, mite na nuai-ah puk uh hi. Na kumpi tokhom siangtho kip tawntung hi. Na kumpi ciangkhut thumaanna ciangkhut hi a, thumaan deihin gitlohna na mudah hi. Tua ahih ciangin Pasian ahi nangma Pasian in na khangualte tungah a kikhaito in lungdamna sathau nang hong nilh zo a, na puantualpite, myrrh paknamtui, aloes paknamtui le thalsing namtuite a nam hi. Saiha tawh kibawl innpite panin khausai lasaknate in nang hong lungdamsak a, kumpite tanute, numei uliante lakah om a, na taklamah Ophir gamkhamte tawh kizem in kumpinu a ding hi. Tanu aw, ngai dih in, ngaihsun inla na bil hong ngat in. Na mite le na behte mangngilh in. Na melhoihna hangin kumpipa in hong deih ding hi. Na topa ahih ciangin ama mai-ah kun in. Mihau pen ahi Tyre mite in na manpha namkim letsong tawh nang hong maivil ding uh hi. Kumpi tanu a inndei sungah kham puantualpi tawh kizem a, mel tuamtuam a nei puantualpite silh a, mihon kigual deudaute lakah a kithuahpih nungakte le amah a khate tawh kumpipa kiangah kipaipih hi. Kumpipa innah a tun ciangun lungdamna le nuamna tawh amaute kitumpih hi. Na tapate tang ding na tapate hong hi ding a, nangmah in leitung khempeuh ah amaute ulian na suaksak ding hi. Keimah in khang tawntungin na min ka kiphawksak ding hi. Tua ahih ciangin mite in nang hong phatden ding uh hi.